嗨，大家好。今天呢，我们要为大家介绍 Auto Tune 这套软体的基本操作，还有应用，以及在歌曲上面的使用的方法。好，那我们现在呢，就先以一首歌曲作为示范哦。那首歌是这个 Let Me Hear Fear and Lost in Las Vegas 这个乐团的 Let Me Hear。You got to know now it's how we I get that just for being you must be Oh, OK， 好。那怎么样开始呢？首先，我们先打开 Auto Tune 这套软体。好，打开的时候它长这样。首先一开始呢，我们要先知道整首歌的调性。因为这个自动校准的音高的软体呢，它要先知道这首歌的调性，我们在唱的时候呢，才会跟着调性走。所以我们要先测出这首歌曲的调性，怎么测呢？我们可以先打开它的界面我们挂上一个效果器，叫做也是 Entries 他们自己家出的，也是在那个Auto Tune 这套软体里面会有的，就是 Auto Key。Auto Key 用这套软体呢，我们在播放歌曲之后呢，它就会自动侦测它是什么调啦。来，我们播一下看看。You got to know now it's how we I get that just for being you must be absolute predator. We do not even have any enemies. Maybe they're not saying about OK， 好，侦测出来之后它是 F， 我们再一次不好意思，再一次 ，Listen， 开始。You got to know now it's how we I get that just for being you must be absolute。好，我们让它侦测了之后，它发现它是升 F minor 调。好，这个时候呢，我们就可以把它关掉，再打开我们刚刚的 Auto Tune 的软体。好，这个时候呢，我们就在这个 Key 这边呢，选择升 F， 然后在 Scale 这里选 Minor。好，现在选好了之后呢，我们就点开它。嘿，哈，好，现在我的声音呢，就是已经先经过了 Auto Tune 这个效果器的发出来的声音。嘿，有没有？已经开始有点变声了，对不对？好，我加了一点 reverb， 然后把它关小一点。好，那这个界面呢，基本上的操作就是左边这里这个有一个 return speed， 这个 return speed 呢，就是你简单说就是你效果的强度啦。如果越大的话越没有效果，越小的话效果强度越强。所以如果你设0的时候呢，你就会有很强的效果。那设大一点就比较小了，嘿，那我一般会设在8左右，让它听起来比较不会太生硬这样。那当然这个Auto Tune 它有很多细节可以设置，我们今天先暂时不讲，就直接对着歌曲来做练习。那我们练习的歌就是这首
Fear and Loathing Las Vegas 的这首 Let Me Hear。好。You got to know that it's how we I get that just for being you must be absolute. You 很 You got them， 哇塞，很高很高。等一下，听一下哦。You got to know that it's how we You got them that it's how we。再一次。You got to know that it's how we I get that just for You got them that it's how we I get that just how we。歌词乱唱一通，等一下，再一次哦。You got to know that it's how we I get that just for being you must be absolute. Better that we do not even have any enemies. Maybe they're not anymore watching us there, thinking that someday we will be dead. 哇，好，对，这首歌非常的高。为什么选这首呢？真是的，自找麻烦嘛。好，我们来先试个前面几句试看看哈，看这个 Auto Tune 的效果呢，会不会跟这首原曲类似哈 You got to know that it's how we？You got to know that it's how we。然后我们要注意哦，这个尾音如果你没有拉好的话，它就会飘。所以在唱 Auto Tune 的时候，其实你的音准要蛮准的，要蛮准的。You got to know that it's how we You got to know that it's how we I get that just for being you. I can't take you for being you. You must be absolute. Better that we do not even have any enemies. Maybe they're not satisfied watching us there, thinking that someday we will be dead. 好，有没有？所以其实呢，如果你音准唱准的话，它就很像这首歌的主唱的这种电子音效果了。I got another way， 然后尾音不要跑，就会蛮像了。好的，那这个就是我们今天介绍的这个 Entries 的这套 Auto Tune 使用的方法。一个大原则就是要先抓到这首歌的原 key， 然后再套到这里的设定，这样你就可以很开心的玩它的电子音效果咯。我们今天的介绍就到这里，很快的介绍一下。好，那谢谢大家。